Mwancho murigereri na ukwani kuranda nsi ya sore asemambia bono ritukerigalia Jumatano abange bakora tabana WCW ase ensemeria y'abasubati korende abasubati baminta mwerira matukonsi korende ase liarero ne ritukulinde ligiana ritukumira na sembe ochide kikechiga isano na ibere igore chinsa inye chiabono mambia ritukerigalia 19 mutenyi no ye 11 mwaka bwe 2025 kurwaga kiete imiyomuro rwensoko bwakire no kugenda kwa runa kwegokiri na inde nenga kiende ngiya na inde togoswa asomurubiri onde tokumurikira aliagendera tokorekana ase chinsemo au imiyensi yeito ya Kenya kurwoborimi ayabwatikire na siasa monasi siasa chobo chorio boke buracho korekana starikia 25 nebere asensemeri ebigambiro ntochikoligereria tukikere chinkwana au chabara imiyensi yeito ya Kenya ase barachikoba ase ritukolia lero asamangana bwatikaine no bonchoreri aitari gochikotikara magega ime yeturubini ase ritukeliga lya lero asamangana bwatikire ne chisemi asamangana bwatikire no bolendi ase amangana aliabwatikaine nonya ne chindemero gose aliagendrete gokorekana ase chinsemo ime na isiko yense yaito ya Kenya gochakira bono gwika omwerio na badaye ntochukwanira igoro ya siasa cyo mwaka we 2025 nebere kerekeria omugeni tasiri tukolia lero no mwana siasa uyibuge kolige kerugo kyobo MCA umanyekaine buna Alex Simba Kennedy na chikoba muna into badaye koleda sebono nigo tokora aligeria aliakorekanire gusagendera tokorekana ase emambia yabono bwatia murobero yega bweterobini wetera senchira yo mutandao wekerero Facebook robega sense media ya YouTube Ensoko TV goika omwerio eliteriane Ishmael Mogere. Aso muchagaro mwancho murigere mambia bono muna chibi no monene Martha Koome nigaere ile miroberio ebigambiro byabekire eri kwenekia obokorelio bya kurwase ebigambiro egati yechinchire icho ngamo no butumekibwe chinchira chekerero uno munachi ebi no monene Martha Koome akwerera emambia yabono. The transformative power of technology has been one of the defining pillars of the Small Claims Court's success. By embracing digital tools, we have not only increased efficiency, but also brought justice closer to the people. More fundamentally, we have put in place an end-to-end automation system at Milimani and the Eldoret Small Claims Court with the support of our development partner, IDLO. This digital system streamlines filing, case management, judgment delivery, and extraction of orders and decrees, thereby eliminating paperwork and enhancing transparency. We will shortly be embarking on the nationwide rollout of the end-to-end system to all small claims courts in the country. We are also piloting real-time transcription technology to improve efficiency in court proceedings. This initiative, led by the Registrar of Automation, is also a major step towards achieving fully digital courts. To sustain our momentum and tackle capacity constraints, we have embarked on the recruitment of additional adjudicators. Towards this end, the Judicial Service Commission advertised for 100 positions for resident magistrates stroke adjudicators who will be joining next year to help us deal with some of the capacity constraints that we are facing. In the meantime, we have innovatively used Mahakama Popote initiative to address the case backlog in Milimani, Eldoret, Kisumu, and Kakamega Small Claims Courts. The Milimani Small Claims Court remained our busiest, registering 120,000 cases, representing 76% of all the filings. Eldoret followed with 5,394 cases, and Nakuru with 3,665.
The bulk of the matters, approximately 125,000 cases, or 79%, related to debt recovery, underscoring the court's critical role in sustaining Kenya's commercial ecosystem and supporting small and medium-sized enterprises. Dear colleagues, these numbers tell a very powerful story, that behind every case resolved lies a trader who recovered payment for goods supplied, a farmer who enforced a small contract, or a micro-entrepreneur who was protected from exploitation. In every instance, the Small Claims Court has demonstrated that justice can be delivered expeditiously, affordably, and fairly without the burdens of excessive formality. Gutigana nayo omuserete we county ya Kiambu Karungo Thangwa nigaganirie ekomiti kurigereria oborendi ime na mang'ana y'echinse chase kukwegerera gusekwerera igoro y'obumenyo obwene bw'abang'ina n'abana mono bali batangire na gutamanya ekibaganire gukora ensi ya Saudi Arabia. Karungo ka ukwana mang'ana y'ubusi bwe bunge ya Senate nigaerera makongwa bang'ina n'abana bagwetera ase chinse chase ko buna enseria ya Saudi Arabia. Thank you very much, Mr. Speaker, for the opportunity to request for the statement. Mr. Speaker, I rise pursuant to Standing Order 53-1 to seek a statement from the Standing Committee on National Security, Defense and Foreign Relations on a matter of nationwide concern regarding the growing humanitarian crisis affecting Kenyan citizens, particularly mothers and children who are currently stranded, undocumented, or detained in the Kingdom of Saudi Arabia. Mr. Speaker, sir, this statement is informed by first-hand encounters with the Kenyan mothers and children living undocumented and abandoned on the streets of Riyadh, Saudi Arabia, including a newborn baby born barely 2 weeks ago. Their plight highlights a serious failure in consular protection and a disconnect between the Kenyan embassy in Riyadh and affected citizens. Despite the ministry collecting 707 DNA samples, only 110 birth certificates have been processed, leaving hundreds of children stateless and unassisted for over 2 years now. Additionally, reports indicate that 200 to 300 Kenyans are currently detained in Saudi Arabia prisons, many for minor immigration offenses, with limited access to legal support or consular visits. Compared to countries like Philippines, whose workers enjoy stronger wage protections and proactive embassy support, Kenyan workers face lower pay, weaker safeguards, and minimal institutional advocacy, raising urgent questions about the adequacy of Kenya's diplomatic and labor protection frameworks abroad. In the statement, the committee should address the following. 1. The current number of Kenyan citizens detained in Saudi Arabia, including a breakdown of offenses, duration of custody, and the level of consular support extended to them. 2. The reason why hundreds of DNA samples collected from Kenyan mothers and children remain unprocessed, and provide a clear timeline for completing all pending birth certificate cases. Number 3, the measures taken by the Kenyan embassy in Riyadh to identify, profile, and support Kenyan mothers and children stranded on the streets, and clarify why private individuals have had to intervene in the absence of official assistance. Number 4, the emergency measures the ministry intends to deploy to provide immediate humanitarian relief and facilitate safe
repatriation for stranded mothers and children. And number 5, the reasons the embassy has not established a safe, confidential, and risk-free reporting mechanisms for undocumented Kenyan citizens, given the legal risks they face under Saudi law when approaching authorities. And finally, number 6, whether the ministry has benchmarked the treatment and protection of Kenyan workers in Saudi Arabia against countries such as Philippines, Pakistan, and detail the steps being taken to secure comparable wage standards, contract protection, and proactive embassy support for Kenyan workers. This is my statement, Senator of Kiambu, Karungo Adhangwa, and I've just arrived from Saudi Arabia. Thank you. Togo tigara wase bunge ya Senate, omo Senate we county ya Tharaka Nithi, Mwanda Gathaya, niko neraganire komiti yobo chenu kwerere emirubiri ya bikirwo konya bangina, bari batangire asikinye gitari au ime yensi yetu ya Kenya, aso gutatwara chibesa baganirwa kana asinye gitari asense muyende kobanesira enene. Honorable Speaker, let me repeat, I rise to standing order 53-1 to seek a statement from the Standing Committee on Health on a matter of national concern regarding the unlawful detention of new mothers in public hospitals across Kenya due to unaffordable medical bills. Honorable Speaker, in 2016, the Ministry of Health launched the Linda Mama program under the National Health Insurance Fund, that is NHIF, to provide free maternity services to all expectant mothers. The program offered comprehensive care, covering antenatal services for 9 months and postnatal care for 3 months after delivery. However, with the recent transition to the Social Health Authority and the discontinuation of Linda Mama, access to maternal health has significantly declined. This has led to a resurgence of cases where women are detained in public hospitals after childbirth due to inability to settle medical bills. In the statement, Honorable Speaker, the committee should address the following: whether the ministry has put in place measures to address reported cases of unlawful detention of new mothers in public hospitals due to unaffordable medical bills, and to ensure that no woman is denied health care services or freedom on account of financial hardship. Number 2, Honorable Speaker, the committee should look at whether the military has considered reinstating the Linda Mama program or developed alternative measures under the Social Health Insurance Authority to guarantee comprehensive maternal health coverage. Number 3, Honorable Speaker, the committee should also look at whether the current budgetary allocation to health sector are sufficient to enable public hospitals to deliver quality maternal health services without resorting to retaining patients of unpaid bills. Number 4, Honorable Speaker, the committee should also look at the measures in place to implement a standardized waiver system across all public hospitals to protect financially vulnerable patients from detention and uphold their constitutional rights. The last, Honorable Speaker, the committee should also look at whether the military has established mechanism to monitor and audit public hospitals to ensure compliance with the legal and ethical standards regarding the right to health and dignity. Thank you, Honorable Speaker. This is Senator Mwanda Gathaya, CBS Member of Parliament, Senator for Tharaka Nithi. Today, 17th November 2025. Thank you. Arena yo mwanchu morigeria chinga kyomurai wense William Samuel Ruto arobiri guchia gwika busi bwe bunge nene agwanki gukwanira ense igoro yo kugendera wense ya Kenya monogere we bunge nene Moses Masika Wetangula nigamanyire bunge igoro yo gucha kwaye omurai wense bunenchire yemo yo gwikirira richiko ase bunge enene. Honorable members, our communication on the State of the Nation address to Parliament by His Excellency the President of the Republic. Honorable members, Standing Order 42-1 relating to messages from the President provides that the Speaker, and I quote, shall read to the House any message from the President delivered to the Speaker for communication to the House. In this regard, I wish to inform the House that I received a message from His Excellency the President conveying that he intends to deliver the 13th State of the Nation Address 2025 to Parliament pursuant to Article 132(1) of the Constitution on Thursday, 20th November 2025. Honorable members, Article 132(1)(b) and (c)
of the Constitution states, and I quote, "The President shall address a special sitting of Parliament once every year and may address Parliament at any other time. C, once every year, report in an address to the nation on all the measures taken and progress achieved in the realization of the national values referred to in Article 10 of the Constitution. 2, publish in the Gazette the details of the measures and progress under subparagraph 1. And 3, submit a report for debate to the National Assembly on the progress made in fulfilling the international obligations of the Republic. Honourable members, in accordance with the above provisions of the Constitution and Standing Order 22.2, I wish to notify all members that a special sitting of Parliament will take place on Thursday, 20th November 2025 at 2:30 p.m. in the National Assembly Main Chamber Parliament buildings. A notification of the special sitting has since been published in the Kenya Gazette, notice number 16519 of 12th November 2025, and indeed, as also notified by way of a newspaper notification published on 12th November 2025, for the information of members and the general public. I am aware that the offices of the clerks of the Houses of Parliament have commenced preparations for the day, and further logistical details will be communicated to members in due course. I thank you. Asense mwendo mwanchu murigererie abarai kurwase county ya Taita Taveta nigo besokire iri kwegerera emeroberio erao yokong'anya umutiniriri gusogotereria bwa Tsavo National Park kurwase serikali county gujya serikali enene abarai yabo nigo baerere buna Tsavo National Park nigere eyeng'incho mono gujya se abamenye be county ya Taita Taveta nokong'anyi wakwaye kurwase serikali county yo nigera chikoirera osenigera chikobeka ase akongmono. We would like to appreciate that you've given us time to come and make a presentation, to come and do our plea as Taita Taveta community. We are requesting the committee, as if it's possible, apart from us coming here making a presentation, that you come down to Taita Taveta and listen to the hearts of the people of Taita Taveta talking themselves out about this issue of the Tsavo. It's very dear to us as a community, it's very dear to everyone. Even a child born today has the same heartbeat of somebody who died several years ago about the Tsavo. And we are not saying that national parks be abolished, but the case of Tsavo is a question of national morality, it's a question of historical injustice, it's a question of, again, the spirit of devolution, now that we got the new constitution. So, what we are saying, simply, is that our forefathers have been crying, we have been crying, we would not wish the generation after us to cry over the same thing. All that has happened, we want to treat it as history going forward, to be told to our children and the generations to come, that at this point, the sons and daughters of Taita Taveta came to seek an intervention from this honorable house. And that is what we are requesting. And from this Public Petitions Committee, this honorable committee, our request and our humble plea, we beseech you that you grant this petition. From the committee level, I want to believe, even as from the committee level heading
Asensemu yende umwanchwa omoligereria abantu bamanyikane na Rastafarians nigo bayikire busibwe kigambiro kya milimani kugania ekemelia gya cannabis Kenya gwancherwa imeyensi yetu ya Kenya ekolengana nerichiko asekeri baereire buna nigo bagotumeka ekemelia ekyo ase ensemo elia yokwegena kwabo tiango torarigereri buna bare koerera ase kigambiro kya milimani. Kwa majina anaitwa Rastafarian. Yes, mimi member wa Rastafari Society of Kenya na pia msemaji wa Rastafari Society. Tumekuwa tukingoja kwa hamu hii siku ya leo ambapo tuko hapa katika mahakama hii ya Milimani kulalamikia unyanyapaa ambayo tunafanyiwa na serikali ya Kenya dhidi ya kama sababu ya ume ambao tunatumia. Wengi wanajua kwa majina tofauti, lakini sisi tunaoita Holy Herb, maana tunautumia katika nyakati za maombi, wakati tuna kongamano zetu kujadiliana, yani reasoning session. Kwa maana huwa tufanyi preaching, sisi huwa tuna reason, tunatoa idea, mwingine anatoa idea, na exchange idea, ndio reason. Ndio tuko hapa leo na sheria mtaani kuongoza na Shadrack Wamboi ili kujaribu kutuweka katika hiyo sheria ambayo inatutenga, sababu hiyo sheria inaruhusu wao hizo vitengo mbili za kimatibabu na za kiutafiti. Nataka kuwakumbusha kwamba pia kuna watu wengine walibaki nyuma kama sisi Rastafari Society ama community. Kwa hivyo tuna haki kama Wakenya wengine katika haki vile zimepeanwa katika katiba ya Kenya. Na hatuna uoga wowote kuleta malalamiko yetu hapa mbele ya mahakama. Mwancho moligereri chinga kisiasa chobo choryoboke bora kolkanisi tariki 25 nebiro mutinyo yo chibetetense obumo bwenseme kwamerera serikali nigo babekire kambi ensemo yebunge ya Mbeere North eriko musiro murwanire gwekerego kyobo bunge gwetere tiketi ya magia DP Newton Kariuki abara yabwo tiango torarigereri nara lyaya bagendera tokora kurwase enseme yo nabo igo chinkwana chabo. Mimi naomba nyinyi nikiwa kiongozi wenu, ndio Kasongo na Karida wajue wa Mbeere, hapana watu ya kuchezewa. Tuangushe hii mtu ya UDA, tuchague Karisi. Mtafanya hivyo? Mtafanya hivyo? Alafu 2027 Karinda tumuangushe kama gavana wa Embu, aende huko mmesema, si ndio? Alafu ile kazi ya maana zaidi Kasongo mwenyewe tuangushe, tuweke Rigiji. Mtaniweka? Unajua hii Kasongo nikishindana na yeye nitamkimbisha kama baisikeli ya kuibiwa. Lakini mimi nataka tufanye rihaso ya kufukuza Karinda na kufukuza Kasongo ni huyu kuchagua huyu Karisi. Si ndio? Karisi anatosha atoshi? Ameiva hajaiva? Aingie asiingie? Ainuliwe asiinuliwe? Asaidiwe asaidiwe? Wangapi wanataka kukubali kumuinua Karisi akuwe mjumbe wa Mbeere North? Adwaito haune hotuli? Haune hotuli? Huo mpango mko nao wa kuleta maaskari 5 kwa kila kituo cha kupigia kura, ati wamevaa maguo ya raia, na watahadharisha, kama wewe si mtu ya hapa Mbeere North utaona cha mtakuni. Usikuje kutishia wapiga kura hapa ati umevaa nguo ya raia na wewe ni polisi umetuma kutoka Nairobi. Na tunajua umetumwa mkiongozwa na kijana ya
askari moja, naibu moja wa commissioner, wa inspector general. Tunawajua. Na nyinyi IEBC ni lazima mwajibike vilivyo. You cannot allow the voters of Mbeere North to be intimidated by people campaigning for government. Whether they are ministers, whether they are principal secretaries, or whoever they are, including the police. Mbeere North voters have equal right like any other Kenyan to exercise their democratic rights without intimidation or fear whatsoever. Mujihadhari watu wa IEBC. Na hiyo maneno mimi nataka kuandikia kwa sababu tunajua ile mpango iko. Hapa tunataka kila mtu apige kura bila kushurutishwa na mwingine. Kama unataka kuomba kura, kama wewe unaongozwa na Kindiki ama Roko ama Karinda ama nani, kuja omba kura, wacha kupangia watu furugu hapa. Sisi ni watu wa amani. Tumepiga kura miaka mingi sana hapa, hatujakuwa na furugu ama vita yoyote. We mondo we tagwate Professor Kindiki. Nganegwa nawe no amberia kuthinga tarigi ngiugwa aratembea na matura. Wira wenyu ne gukovia. Una kenembe gwa akiuga na charirwe ruti ire kuthie maguru. Wira wake ne gukovia. Wanegora marako maratuthinga tagwa necho. Twathie vandu magiuka. Twathie vandu magiuka. Twathie tono matingita ndo ta magauka. Na nemeje na mama auka ne mauka makiuga gawan. Leo nake Kindiki tora mwera atiriri. Tiga gotindo giuka guturinya Mbeere North. You have been unable even to lobby for your own constituency where you come from. Ama namna gani? Even the tarmac that leads to his home, even the road, it is not tarmacked. Ata ina maram. Irathi cia wa Kindiki ni matope. Nendo ukita gutoreta riava. No auke ata guto promesio raga kera aga twekera rami na gwake gutirami. Kwa ura Kindiki agendaga na ndege. Nigetha kinyamuti arambe aende asiende arundi zaraka asirundi arambe tugotigaraga bado chinga kisiasa chobo chorio boke chibetete ensemo elio mobukwamirira serikali nigo baigo baterere magega yo muraneri wekere gukyo bunge asensemo ye bunge ya Magarini wetere tigeti kia magia DCP Stanley Kenga tiango naro turariri aliagendera tukuru ase ensemo elia Magarini ase siasa chobo chorio boiga oboke bura kalkanisi tariki 25 nebere. Na taifa zima la Kenya linaangalia Magarini, na nyinyi wa Magarini ili muweze kulinda heshima yenu ni lazima tarehe 27 tutoke kwa wingi na tuweze kupeana mwelekeo wa taifa letu la Kenya kwa kumchagua Stanley Karisa Kenga. Wakizunguka wanasema nini? Ati muda ni mfupi. Wanasema wasemi kwamba muda ni mfupi ndio tuteseke jameni, kwamba muda ni mfupi ndio vijana wetu wakose kazi, kwamba muda ni mfupi ndio tusisuluhishe mashamba. Ni lazima tuwapeleke nyumbani. Mimi nimekuwa hiyo bunge hiyo miaka yote na sijasikia huyu mbunge wenu ambaye aliiba kura akiwatetea nyinyi pale bungeni. Mkimtuma huyu Stanley Kenga si yeye ataweza kuwatetea? Chunge kura zenu. Hawa watu wamesema wataiba kura. Na wale ambao wako kwa broad based government ni hiyo serikali ya kukula mkate. Wanakula wale wakubwa huko juu. Nyinyi mnaona hiyo mkate? Hakuna. Mimi nasikia kwamba wale majamaa wengine wanasema kwamba ati Stanley hafai kuingia kwa bunge ati kwa sababu imebaki tu mwaka mmoja na nusu peke yake. Mimi ningependa kuuliza huyo mzee wenyu anaitwa mzee Kobe, sio Kombe, mzee Kobe. Ningependa kuuliza huyo mzee Kobe. Amekuwa kwa bunge miaka 15. Amewasaidia nini jameni? Leo tumekuja Magarini sababu pia hapa mna uchaguzi mdogo tarehe 27. Lakini wenu ni tofauti na Wakakamega. Wenu ni tofauti na Wambere. Uchaguzi wenu mdogo, mbunge wenu hajakufa, hakuna mtu amefutwa kazi, ni sababu kulikuwa na wizi hapa.
Arenayo watikene no bochori oboke buri busio chitariki 25 munogerwe bungene na Moses Masika Wetangula nigaruro kubori guchia sorogongo rwa Afrika ya mucha koba libo elimo erikoenekia omoremera bwo kubwatirana asokoreta mugenderero ase orogongo rwa Afrika ya mucha. Moses Masika Wetangula ka ukwana sense moya Hagadera ward ya Fafi nigarure omubwekano bwense ya Uganda abwase abantu gose abamenye bagosoa sense yo batari gutumeka ebibande ekiatebire negentekemo kera chikukinia obwamato bujana boigo obwonchererie asorogongo rwa Afrika ya mucha. I declare the school officially open. Somalia sasa iko katika East African Community kama mbunge wetu alisema, na hiyo ni kuleta watu wetu pamoja. Mkenya aende Somalia kufanya biashara, Msomalia akuje Kenya kufanya biashara, ili tuunganishe watu wetu tuwe kitu kimoja. Umoja wetu wa Afrika ukileta inji 8 pamoja, kule kwetu tuko na Uganda, tunaingia bila kuulizwa kipande, bila kuulizwa chochote. Hapa Somalia tunataka pia, mbali na mambo ya usalama, mwananchi wa kawaida mwenye ako na amani, mwenye anafanya biashara aweze kuingia kufanya biashara yake. Mwanchu murieriga gusuka mutwe asense muyende buno murigeria no manyetena chinga kichinyinge ekerokeri orumurai na inde etoka nebuna gwachorire omwana ogo gose gwachorire nonye no moiri anyare ko basekero osaso asoburai gosekero kende gionsi bune guchiare to bokongwase orogongo ruiga rwa Afrika ayuko kumya tiato tambuke gwika asenseria ya Tanzania aliagendere taroro ekerokeria omurai bwense imaiga yogotiani ko bomurai bwense rabo gwika bosio gwe bunge elia ya Tanzania na kolia irana na chiko chora ebarasa ya mawaziri ayo asa barachi kubwataranere asobora yobo igabono nigamochorire omwanoye omanyikaine buna Wanu Hafidh Ameir guchikobo mu waziri wechisemi na boigo chinchira chekerero kerekeria amochorire omugaka bwo mwanoye omanyikaine buna Mohamed Mchengerwa nere guchikoba omwaziri bwabacheru ase ense ya Tanzania egento ekyo kialetro bokongura boigo giatikira abange baigorete ngose bagenderete kuyekwanira ase obwagale tiango turarigeri aliagendereta sense yo ya Tanzania wetera sobochori obwo bwabete bogokorekana. Mimi Wanu Hafidh Ameir na hapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Wanu Hafidh Ameir na hapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
mwancho murigeria kubwatikana na roboti urukuru ase ense ya Tanzania no tukora ikira omweri gose tukora beke koma kidoge mambia ya bono toka no mutimo komoke go stress yomiri chiduka na magega yaya ningirane astra chiko swase nkwane yaite mambia bono kumulekera ayagendere tukuru ase ward area basibuge taurio ase yokulikero kyobwe MCA kumanyekane bona Alex Simba Kennedy arachikoba omogene ito emambia bono gukwanira ayabwatikaine na siasa chobo chori bo mwaka gwe chilufu 2025 nebere toskakuru ase TV yago endera gotengera soko TV oboroso bw'omugusi. Eye Nensoko TV oboroso bw'omugusi. Eye Nensoko TV oboroso bw'omugusi. Enyagatani obutamero chinga kichoborere kolende talikire nyagatani era abo butamero asogoko bokali ubiya bwekerengo kyeguro otatiga Kasim's Hospital. Nigo tubwata abanyagatari bomanyi boisaine bakurwali marwire ao asokolenga net machine ichekerero obokore bwito nubwichinsemero ngebere nanye nkubara tole nkwakatura x-ray nkugwani tura maiso amaino amauga no mogongo ngokonya turabangina koibura na kurobeli uruiburu ngokora tole ultrasound ntubwate ICU HDU, NICU, ntubwate pediatric services, ntubwate gynecologist, ngokoratole physiotherapy na pharmacy ito nigichire amariogo. Ngutumia tole insurance au buna SHA, AON, Britam, naboigo Trident, nigo tukutoka nsemo ya magina, tole girenetie negite seni kyabanya nyimbo kia magina. Asamange akesimi 0707289342 kose tome email kasimshospital@gmail.com. Urwase abanyagitari baito bare qualified karibuni. Kasim's Hospital, we treat, God heals. Onye kubwate libolyo obosemia gusekero kendi gyonsiguro yemirobili yaitu Yensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com. Boigo nabugu tutarira service itego tukasamaga Hazina Towers egoroba ya 5 asumucho munene Nairobi. Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Ayetata supa, ayebaba supa, ayigase ito supa. Ouru Superstores eyene duka mabongia eduka wetani eduka ekoni bintu rwanchaga guchakira ebyo bwaga kibuna amabati yechigeji obutambe nechirangi ao ayukwerorera no wechorera se showroom yeito chichuma emesumari chirangi chitangi chamache no kwana togokora ngurukwe marire ebitunge tyobuleme buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekeniki yagetagoisirwa nkondifura maguta y'icingene omochere esukari echumbi n'ebintu binde binge byeduka tako na guchamachama na gutabataba gokenakena nalia kulijeduka suragure byonsi inse yekiramekemo asediguririnse ikaseduka ya Uru Superstores asomuchobo songo ebara ya Hospital Road amagacho Uru Complex ange na Credit Bank. Oyonkeni Uru omayene Uru Superstores Limited Kisii. Karibu nyumbani awaminto. Samange akisimie namba 01111615
00. Kosetome email info@orusuperstores.com. Boigongo toka turashinchira chekerero buna X, Facebook na Instagram. Oru Superstores, karibu nyumbani. Somo Kenya Oru Superstores yonyo levinte. Amarire nigagendrete gutose mwana boire bukia. Tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakole wetanga kuri wasare nyorali chibu asomrobilyo bubugima nobo chenu asora bego kumeni wanabandegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo chenu kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobelyo bubugima nobo chenu na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri shabutuko ime Yensoko TV oboruso umugusi obulimira bwisiro yobunda bwense kulele talinchira ndio sura krobulimi obiyoke enyoreri bagali bene koegwa megelyo chisemi nobo semya igrio bulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobo tigi bokumerwa mache tebone ngombe bune yengiya ngale konyana eyinsimegete ntera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamaraba konya kuyana nganya kwa mabuya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine kile tsukuri Jumaine chinsa ni bere chamuragoba weka chinsa isato asomuro bere oberemi nobo tugi ekero ture semia mange kura saberemi chini gongoro kwa petrol machine asomuro bere boberemi nobo tugi ime Yensoko TV oboroso bwumugusi ubugima norugendo rubwa tamange amaya namabe Omusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga naba yaeteire naba kuyaetera Nchekera na ibole twe undango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia tasta ngachaka ngotiferpo ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twali roba ona wachagete aya nime yo murobelyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko ime Yensoko TV oboroso bumugusi kera kama tingatara ngaiketa oni ya Nyamira na rena shauri zangwe ngarorombo ijana Muligeri bwa Yensoko TV oyo no murobelio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira litukulie iki guchakira chinsa 11 cha mogoroba wikenseyemo ya butuko tugwakorire emirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubwo yandagita asekerugo orambulete emerondo kunya gusibero ngori na hali aseskrini ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Nyang'au ano tokonyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo twamereria bakaliya omoto yakabwatwa bakaliya omoto yakabwatwa amatukemero ngena gaika kabwatwa mwanchu muligereri Yensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa yulibaga na kunyara kwabaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwanchu muligereri Yensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chia gusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare kwa batoko genda ase bali chinse mo chire isiko ya gusi
sichinsemo buna ichana kuru mwanchu muligereri elitonyara kwa batoko wa omugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nemo nontonyara kwa batoko so sichinsemo Childoret no mugusi ora sichinsemo Childoret nera nyara kwa koigwewa mwanchu muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba buna chinsemo chiamolo aliaso mugusi yale enuletie tonyara kwa batoko ireke gusioro no mugusi anyara kwa koigwewa asenchera enkeranu chinsemo chia Mombasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyara kwa gakoigwa asenchera enkeranu aiga omwanchu muligereria segeta seni ya Soko TV no gotuchi kwa batoko kora eke korugia ito tonyara kwa batoko kora asenchera bwenerete mwanchu muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu muligereri tonyara kwa batoko korareria okorari kwa nyagosira asenchera bwenerete Soko TV oboroso bw'omugusi. Eye ni Soko TV, oboroso bw'omugusi. Mwancho muligereri ne mambia ndengi na nengo kwarigali ase ensemo yaito ya kabere asitogo chigoswa senkwana yaite mambia bona ayene torubini ya Soko TV ne merememene ne torubini no kumulekera ali agendere to kolekana ebinyoro ime asomenyete na wanyana abrai baito na kibagendere to kole emirimo ine liboli ne mambia bona omurayi oli gwachorete abo mu MCA abe omubunge bwensemo ye bunge yo asokorwe mambia yega nabo ranyakana no mo senator goseno mu wakilishi bwabangi na kure county ya Kisii county ya Nyamira mo governor na boigo ase ensemo yende ntubwate nyone nabarayi bali abakaba ke bakubwaterana ase chobisi au liboli nendirina ine abarayi abaga bayikeraniria meremeri baganiri gokora guse baruro bokora likolengana bunegani no baganiri kurwa bokorari na boigo kolengana neli chikolensi eto ya Kenya buna likoerera na boigo buna likoeresa ina turachukwanira emambia bono astrachia gotambuka gusetero bini yaite mambia bono niye gotara gwikase eward ya bansibuge taurio abuase ward yamenyekaine bwatabaranira abange bwatabaraya bange nabo igo amayana aragendera to kolekana na mabena roro na araikiraniwe na arataraikiraniwe chira nche chigendrete kolie gwase ensemeyo nabasaye na barabwo asensemo yabo na barabwo mbaratigara magega karatigana semeri yabange na kole na sensemo yabasaye singa kichiga basaye bachakire gwesokia kwenekiana nkoleta bare amaunchirerio weterase ensemeria yoborayi aina turachukwanira emambia yabona na badaye ntochikurire nyone no borayi bwinsi yetu ya Kenya abawaziri mbachorira bali kibichi wizara nonye kurasi serikali nekere bese kubwatu kwa labda egende kugura amaliogo ine ebese yingu ikire yagura amaliogo chisemi nchire igaiga na chisemi cheitu na kichigenderete obokorere si wizara au ayo ntochikoyaligereria emambia ya bono iga egendera kubwatu muroberio yega wetrase umutandao gwekerero Facebook robaga sensemeria ya YouTube Soko TV enamba ya mawasiliano nigere noti 5 na 3 ne momara gatano omwerio beka 3 ningirorere noti 5 na 3 ne mo mara gatano omwerio beka isato kerokeria komwarigania mugenete mambia ya bono erio anyare gukwana amona intwe gusanyare gukwana amonae omwanchwa omo ligereri na kirebya mwena fasi na kumwarigania bene na boigo atumanyie elieteriae asakurwa asaiboire kerokeria sabali yegengima ego chake mambia bono ase enkwana yaito karibu sana omheshimiwa Imeyen Soko TV biamono umurari ya Ishmael na kuna nirimbia muno ase ukungariga niritukuri arero go chaga igese studio kore ngine lya kabere go igese studio nande ninganjite Soko because Soko yajire egere to amacha mayatunye buno mugusi bone tugwira nirimbia muno ase amangana bunayo ncha samarieta ase bali batamanyiti ni gomanyikaine nga Alex Simba
Kennedy aka Omotengecho aka Tsunami ingani gebereta li bubas Kisii County a ward yekorukuna pass without ward nongori yekergo kyo MCA koru 2027 inyibuira senka yo mugaka Jackson Nyamira Nyagosira na tata Kennedy na mama Choice Rabera Migiro. Yes, I think na kore introduction ye rengi. Ebire tumatekero gwatura marieta yabo ibulie mambia bono ngemire tinya na maiga igo kwa baikeirie nabo igo kwa bakwanire mambia bono andonse asubere no nyina mashabiki aba bwatari nabo igo bali begendete ndoto yago yoburai kabisa nimanyete aba bwatani mbwate nabange bakombwati nyore bono igambarigeretie nigongo bakwani mwenzi pia simori korugusi kirase na baira maige chinga kicha bono mambi. Yes. Asomo chako ne mambia bono asegento kende gionsi ebe no burai ebe no bwalimu ebe ne career kende gionsi kirio omonta kugani gokora egento nkere ku mu inspire gose oboro sombororo na enenga kieri twenyorire nabasaya bange bachakire wesoke uchakubolia mabaga yo burai abasayi nigo baganite mu nchiro likokolekana ibinsi tu ya Kenya asensemo yago buna Kennedy gose rieta lirinde na Omotengecho ngento gieke kiago sugumete gose segeto yagenene yokogania goswa soburai na inde bona gwikocho bwatani na nkiyeko gero guchirekero geke gakyo bwa MCA kolende nkwaro chibyo chirekero gukyo bunge asensemo yabo basi inere bunga se mheshimiwa Innocent Obiri akurwa osinkiyeko gero taguchiyone no senator nyone no governor because ego tebekana nabasaye bona bachakire gwetoma guchakobori kergo kende gionsi nyone kero kyo burai bwese bona basaye besokire. Yes, iri swali rigiye sana kwamborire number 1 ntegete ko gotebye murari ngano ndi byensurari uburai yobo kirogote nakoburi uburai is a calling abantu mbale bago cyuburai because batagete title abantu mbale bago cyuburai because batagete kumanikana because batagete kuibira abananchi uburai yobo no kurangiriwa na binge bino mu pastor kirago chikorandia wikanya saya murangiria mana konda kurandi injiri na inche uburai yobo sometimes bagote ba ma politician but I don't want to associate myself with the politician ama leader I know murai njeno murai wono ikintu kenene kiandete gusiga ngenene yaletete pakangaja kubulie kirwe kyobu MCA gose OMP gose kirgo kindigyo zinache kubulika because nimbwatega nga even yoko be president ya Kenya asemya kegoja number 1 kurunse mwanginete nimbwate iganga yani nganjete siasa na ndenganje tuburai na beire ngocho kurwe kanisa Nyamarambe getare CDA church na choru koba omurai o youth leader district primary kurunse monte monitor primary ngachoru koba bado head boy ngagenda secondary spiritual leader form 1 form 2 ngachoru koba head boy kinda form 2 full head boy not assistant full head boy na ndina election ya koletwe form 3 form 4 nyorizo kwa ndise skuru naso meteke tukiyali na boko nyoranga ninje na betinga kientambe sana asubra ikobe head boy imagine kiru kwa rule form 1 oso form 2 ochor kobe head boy so ngakora ngagende college the same ngachor koba murai so ya beir ko chabna tugo jamba kabone gesinde na boko nyana na bekiru tenera gento gete kabe chairman kabagento gete secretary so bura yubuni mbwate imeyane nigento gendeli swali kwa mboliri yandiringa ngiye ko randa chiro bu MP ngoboliri bu MCA kena ko tainu bura yubu it's a calling to bwate group munda kurangeli was a calling ate biguna nekini njura ndia tinta getiko cha kutubura ko tena bura inta getiko buli bu MCA gusinta getiko buli bu MP inta getiko cha kira so bu MCA esingi nchunchi e ward yeli yaito because bura yubu buli imeyane inta getiko chinju bukurumi buli se ward yaito asita mwemo nkole ngendo MP nkole gasi ya nengoni ngendo ubugavana nkole ngendo bu president ineruganga ya nembate timbu atita mayogo chikobuli bu MP ngemanikani yelieta ngana abuliro bu MP ntegete kubuli kirogo mwire asense moyende ekero kuligereria miaka yago bono iga aye bono nore category ya millennials tukora tena obono tukora tena no gukyokuja gusaba sai bachakire wesoke goswa se ensemo yobora ekero kuligereria miaka yago ya bono advantage kielio roche eyue gocha ne miaka yago go say disadvantage because yabange bata nabasaye abasaye ntugoche kubaigana no burai lakini kolengana naye wesokirige binetina igo kwarire na emyaka yana nonye kindo musaye nigira chikoba advantage yanene guchia se amangana yo burai umanyete bago tebanga abasaye nabo abarai bankyo
nguchina kuminga ankie indie gocha gukira abasae because igente kekirana kia abasae nabwo abarayi bankyo bono nkumina ki ankie indie gocha gukira abasae ababe usikuru even in the government yokonyara abandu abange baswete gasikale bado no bakolete kintu kiki no bali musae tara kora kintu kiki tara soro resigasi eyo tusikurikirili number 2 digereli nyore andons ebirugo sajinde na tebe ngachinga kinjire na ibule tu nkanyora bada abantu bali balenge baburi kuburi buru byubu MCA bali kuburi ubu governor bali kuburi ubu president padu no bali in the government nandi bakuburi kirwa at the moment nabasaye tu akinde kirana lengo mwana musinini ndoje nganyarebe nkuburi ale kiro bado no wale nandi sajinde nyore na tukumnyoka ninere kuburi kiro kyo MCA sajinde na tukumnyoka ninere kuburi kiro kyo MP nkiye kogera abasaye batari gochire mebaburi that's why tu atebire buno musaye round yetu kuimuka iguru omusaye ndonzi asuri nyari kubwate cooling yogutaka kuburi obu MP yogutaka kuburi obu MCA aimu kaburi chikura because nyora abantu banjire na this time round nabasaye nanda basaye twabika ndamu tatwe kwa roje last kera tuwasoete ground tukamnyoka ni street toko tebya abantu about the finance bill ingatista kiri wetuwa abantu abasaye twatebete nango chikuburi tule biruge binge patirende injitinda ketiko tena it's because ya finance bill na kinkuburi rekiruge na abeira se siasa singa kintambe myake menge mpaka wikira bono iga iguboni ngento na tebengelinga una inchomo sae igangene ne kogera nso ikirugo nigonte getoko konya abasaye ba mintu bali bara ali bachandikete chikasi chikone nte government abagaka bayo chi ministry ya allocated abagaka abasaye bono tisoko so abasaye abange asikirugo to so as a county government we can change something eye koroka even we can pressure governor to motebinga kaba saye chigasi aba saye mbaso metetia kwa bagaka chigasi abagaka baitumbi yabali lakini abagaka baite batagete bache egera batuture bato sobo semi bogo tutebina ki ya tachaiga egera morole mambi bono ga ngikubuliri swali umurari yaba aye bono iga bunoleiga igasi asogokora onyore ngatatu minongo kora ringi gasi inande nuwale onyore rupati opportunity yokubuli gasi yo sororo na andu mane konya tatu minu nuwale bona tatu minata kiro kubwato koboka korete sigasi gusako thina ya karati kana ara ritaya umane goja kozo igasi aga rero kubwato koboka yes atakiri kubwato koboka lakini kero kuri ya strukurwa society yaito igokonyora na ribaga ukubwato koboko okonyora ko gotebina karangi myaka ebirege myaka etatu iga iye tari koera ndara baroseri iga ndara baroseri ebintu nyona abana bamine iga ndara bachoka barosa roseri ebintu kuyumura ko gotebina tintegeti abana bana nchiko batika simo gocha guchandika negeko garanko minyoka iga eliyo baroseri ebintu moche kunya guchandika kuchimutua igo bono irangora yes kara ikanya urango mwako ya myaka ebire yes mbali guisanika no batebi ne myaka ebere na bateba ne myaka 10 mbana guisanika kuruo riri example tinta getiko name the names nso gukona marieta abantu abange babuliri chikura gose bali in the government abange abakaka babate myaka emenge umuntu akukura nyore tamu cha ibere no mugako gori tamu cha ibere cyo bugavana nando tebangure naro bwe mpiko singure naro bo senator asinge nju yobunje tipata getiko na nairi wi asa abantu bande na baru bakurunse babu atumusaye babatule ngora batena ya tachangora kanyuma achima ya sokuna gutara ibintu byana kugenda eba bwato bwinje that's why tutake tukubarushye kiro kunyora abantu bari nkali bo spimba roje naki nyora bagaka bari nkali eba gotebera undi etika abasaye ibiro wegera batakolere gazi abagaka basinyi unenje bono yore kiro wose woti yane no mugaka uli retired nandi bada kacha kubuli bwe MC abantu bakatabere ndi kuli retired bakamoikiro lakini bone gazi usinyiru usikoire zero tutaracha kuligereria aliagendera tukurase ward area basiboke tauri mambia ya bono libolio linene gusense moyendere kaige mambia bone gwesokia ni lina ayeburo musaye boigo tukonyara gwesokia guswa sobra ikonya turanyoro gusirwa kurwase abasaye bamino twatebera sense moyaba gaka barabwo engana gusenkwana nereria bagocha baratebana oyo no mwana omoke tokomwa nigara achagende labda ategete kwenda kulia arete umurugio ye acha ategete kwebange nchera geteiga nigategete gutenenkanere nkwerigeria na ka omugaka oikire kulia utatete kugenda kulia na asenseme eyega yabasaye abasaye nabarabwo ngochire yabakonsana gusira omusaye omwabo asengencho esabali gochakabya kegwekanchira twararorire toroche oyo korugona nera murara kibaso esabali gachakabye gekasegete na ndabasaye abwabwo nabo bachagete kumubutoli kwarorire na kira chenyalika nikura sensemo yago abasaye nenyalika leba gusire gwikomwelyo gose muchando yogo wikagati bakubwatoka gose emine yachaka goswa gatiga iga umusaye asomusaye inu asabanyana number 1 ni ndukira gero musaye asomusaye oswa gupinga umusaye onde asinga njo yokuburye kirwo nyore ko bwate shida gete itari kogenda mona abasaye abasaye nabanda baya sana nanda abasaye
kira ba mwiri ko support no ba ko support inja have a lot of abasaya abangu almost 200 plus in my WhatsApp group ba ko nge support everywhere on the ground, on the social media ba ko nge support and to bire nabasaya ba in my group for a period of time bona iga tukukuru almost 2 years kuruna chagete collective group ya namo almost 2 years tukukura lakini baramo ba konga ekerengere lyonga togende mutu pikusi mparo chamaro imeana naki ngucha gokonya inde passive without reward tiyankwanire murara kibaso but nege tikogenda guchintu details mono umumururi niga achite bya sana tukamoe support mpaka nyorenjo manyana ngataba ngo chikubulinde guru chama ya inject party ibona itachite ko ba verified lakini gachiga ikira sigete na dengi bya sana kumurikire guru yi government gokonya abana inchi kumanya government igenteko kora APCD lakini kira achiguja osoire ime agaswa gocha agaswa kurwani uhuru agaswa kurwani matiangi agaswa kurwani abantu inti government agenda yaya legocha kobeye moyoka nukurwani ruto pikuzi na ruikaranstike rugo atebenga ruto no chibeze jini cyaba Kenya into to kurwe tax na kira to kurwe tax chibeze jini cyaba Kenya kai chibeze chetu chikogenda chibese chinja bigita located chikole project get APCD go sempa bobasialia chikole project yokorosi go sini nyagitali etero siri igure tu ni chibese chabeta located for example chabeta located 500 million 500 million ite chitiko koragasi ngai achete igasiria ari gukora iyari ngibuye bakaba Kenya bakariga asia kora ningia lakini akajaga tukute network timanye tiko sen surroundings ba yabanda advisors ba mu advise in one way or the other bakamotebinga bono what you are going to do so agwa kabandaba kirazo agwa kabantu bali abazaye bakorora utukutire network kurisi tu alenge kirenga uchire kirenge kingao ikina kiendo kana number 1 ekera abazaye bakorete kintu ba mwagete isiko abazaye baitu na abazaye bakunguseramo na ndo sikulira abantu bakubika bandi biruko mono nyoro sikulira ira abantu bali kumwakira chikura mugakaraira na abazaye kira bayimukire bakotebanga naye naho bakoba so long as tubaza kubagosera so long as yogende buna bakokotebe so long as yubategerera yes na asense muyende serikali ya bono egoteba nabasae nigo bakari gutirigo ya sana na kiya kogera ngwa kwa nairo yekiama kia inject party yake nigo tuwa chete lakini ngicheti gwetiwa na umuchando monene urege no lina na buno musaye na boko wesoke bya lakini gwe kasegete kwanyora na maguncharago achakire kunachwa na serikali usachake kunachwa na abantu gete igo iyo emireti na bono kunyona kwa gwato murobi bwo gusuka kuchimutu usiwe chokore ibintu binde basi omoyogo okwerere gari sabali yago yatenenire sabali ya Alex Simba Kennedy nero niga era chikotene na singencho amaguncharago osogwa soki kwa uwa chakire kubikiro bitango yes nabona atebe yes or no nande kiroko nyaro your opponents ya bangi kire gwa chire buno musaye koburie kirogo buna inja Alex Simba Kennedy na chire koburie kirogo kyobosaye konyora inde abantu abange bago chi ground bare opponent bane gusaba to kuburi chikuru na barabo sajinde bacha bakasa abantu bago support my own supporters bako ngabasaye bari bago support gusaba abantu bari bago support baso inbox chiya baba tebinga Alex Simba APCD baba tebikaruwa uni njumuina sajinde bago rabasaye abajibezo baba 500 gusaba baba elwe baba tebi nju support timu yende ya muina karumuina kwa Alex Simba Kennedy sajinde nasinge njuntara akora ndara ba fuel wono abande mbale bako nyegena bakoteba because njenge ndongo tebya basaye baitungirina ki tinta ketiko chango kulejibes on support I want you to buy my ideology kire kwa kulire my ideology ole no mungwano yo na chato kolire gazi because nge ntuta ketiko change passive without word because ntuta ketiko change Kenya kire musaye kuchiko so ikiro no go change obukurumi buli on the ground no go kolira abantu gazi allocation manager chikona to county government chacha as a ward level that's why we need chipaza chirichi kolegas. You see, that's why ngo tebelia basaye baituiga nduru chikoguru chibesa una njebone kirango chinana chwa magoro abantu bande bago cha bange bagora my supporters baba tebini njutu wa Alex lero my supporter nduri kirili all won support aboko nyarale kubika chibesa chibi cha Alex Simba social media go sime chi groups mambi kwa nyoro seiru kwa Alex Simba Kennedy asingi njago luna kabesa kake kwarori even tebingo jabiri una bono the government approached me last week the UDA government ikanga approach Bakantebia, one of the leaders, I don't want to mention the names. Akandangalia Kantebia Alex. Nturu chisteri wa kolega siago, nanti wate mission yeyo kubuli kirogo. Nanti za chinde na akumanyira singa kindambe. Ntutake tutokura angeli, ochote nekrogo kuru passbook without word yali through UTA party otuoni on the ground. Nkabatebi no. Njitinko nyara wakora higo. But they want to buy me. You see, they give me some man. Ni andangore ntu kimba support. Aba sa baitu bajire baburi birogo.
kiri musayo yaro chikaine nguburi ari kirugo mana gojaria kuburi kirugo nsa chinda at the end of the day mambiria ikire ichame ya murangeri because ichame yeta gitu kumukora at the end eroginary strong bamotebi ninju baba nene mpaka the last minute riba uchukuishu the ticket ba ticket ba umuntu mungauri bakata ticket ba nande ko bera kon kuira na somwa kuira no so mwana inche ko bakon so ibintu bune ibi yabeire sabotage ko bere asisiesa bune inja abantu bandemire ku approach abange but because I have my own stand because ntaketa ko mu pass bugitauri guys that is the reason why ntene ine farm ntene very strong ko tebya abantu baito naki abantu nje nabache bangi nando murayu matete yango tebyo moturi ubata matunda no rukaruturwa magena nanda abantu ngoje bari senje baro chino bwatege ntugite bache batake gukunacha batake gukurutamba genero ruko moyo lakini Kenya saa yako chorete Kenya saa kurangirite uikobo murai myamara tiatuchake kuru nyumba ase gwate bana niguganeti gukina kurunse guchigoro ibali ochaga kurugoro guchise ase gukina kwa kurunse guchigoro tiatwira ne nyumba tuchake na kuru nyumba na nyumba enyumba yegane enyumba ekurukwana basi bugetaurio ebintu mbere kwarorero ro gwikira bonge nebyo byakoire esegeteri paka yagerere na gwika mbori ekero geke ose gwikange swanani no burai elion chenchi ekene gwikira boni gase emyaka yega kuri umwaka gwe chilifu ibere na 13 ekero serikali chege ngachia chagete chi county gwikira bono iga kwamenyiro no ruchikiri kegendrete gwikira boni minganyiki eri kwaro lire gose ngayi ali ruchichi gap chiri chinene echuchia irere bono na bono Alex Simba Kennedy omotenga echo gwikante ne bono guchencho burayo buiga bono twira ne nyumba mbia mono muraria twira ne nyumba egento gikundi oboruru nyole bono iga nili yanda mbwateri nene nilyo gokorera mu passbook itauru wodiga cia singuru asinsome asinyibuleire nkasomera nkamenya ngakole bintu number 1 ikine kike kundi buru because twatwalire chintunde isatu 2013 2017 2022 abara itu atwalire barenga batatu agatuka 2013 2017 takole tigasi korokana totebere na county government chia chite konye njira mana okora gasibuya 2017 2022 tukanyora nanda kairolebwa umungawa gasoa yabona nera ga fail totally abantu bagateba no tikatu change because you olenge 2013 no musai oyo se tuku 2017 no musai 2022 abantu bagateba tikaba change babe ko mugaka gusina akole gasi bakaleta mugaka bakamubika oyo robo naiga yabona ngoko tebi totally 100% inyugwe to releasing into passbook without word ya itotwa fail 100% nechi pesa ngo gutore passbook without word allocation money chiwo in the world it 32 million every year umwana inji uri rari ntegetegere nanda manye ukuru passbook without word to ko 32 million every year ichi chiko allocation was allocated go just say word yetu ya passbook without word to tebere 2 million ichi ko genda for mobilization public awareness etichinde chikole development ya maji chikole development yokorosie para chikole development za chinde umu MCA na bakurusiali aina ni pasali lakini bese chinjiri gukora gasi ibintu chibese chikali gukora gasi because umuntu yasoete kirugo ni chibese chiae nandi na kingo teberia abantu baitoiga umurayo goja kuburie kirugo passbook ta rugo guso kuburie kirugo andonsi niga ko tutumika chibese uno yororo nyigweta chita account baka chinyomba chia account ya mali magakora nini akasoe kirugo agurita abantu chikura igemere meroro emene no kuraira ni kwanza no kuraira ni bono turumuntu kia chitikika care ikere kiatike tubona guichori bono umuntu tumikira for example obu MCU tumikira 10 million chia atumeka 10 million obu MCA na tumika 10 million de campaign na bagwita ni kutumika even 10 million no okay number 1 chibese 10 million na kichikutumika number 1 umuntu nagwate ngogenda kole mikutana asegete ona na chibese ororo talikiro ko chikokoro mukutana okwana nabo okogenda busa bunokonda bakoro mukutana asigete ngona nuri chibese amatanga nayo manyene turi guchikorwa amatanga ngo bari gusi kira matanga ko bagusi for example na Fridays nali amatanga manga koba kabisa nimechanga ngo bero on Monday was on Tuesday chiguru in passbook ita reward okonyora abantu bakwetoro na abantu more than as a week more than 15 amatanga ali Friday yogenda matanga nali passbook tauri nyango sorogoro nali mate nyabisia nali nyantira nali bukina mia segete you understand so abantu ababosipi no bate supporters from everywhere bako tebini njo to support eto mochango ngo supported 2000 liri tukoliria matanga majumali yako limengora ali natagete naro unyanyo le 500 oru nero ngori yago 500 go selibu kolengana buno kwinyara kwa gukore aya gukora kuro wo kugenda ngurangiri uri etumye yago kiro ko yirangiri etumasigete ngo ya uri chibesa bono chinga kichiri chikugwe chikura
okugura unabona chikura abantu baguri dure ngoko ngangi chakore chesti kura buko ngachiringi 500 kwa gura abantu kurwa se woti ngao kwa baleta kwa ba 500 kwa basera bare chesti kura kila bagurire kore chesti kura litukuri bago cha kwake kura transportation ni yago nandi nandi kwa ba 1000 bago kire kura yecha yes chibese chikonyora kiro wake sabu kurwa chagete kuburi chikura mpaka litukuri kuirire chikura okonyora chisabu chibese utumegete is like 10 million 10 million iche tumegete umushahara bwe msiire ngole it's 350,000 ndiye nachukira na chiru ibinte tax and whatever chitikale use 150,000 150,000 each onyora obisi yae nkumanage yale abanda bwate for example 15 nabwate secretary nabwate umuntu gukora gentu gete nabwate PA ngo ese obisi yale kwakanira ale stima amachi ngokuru arororo onyora chibeza chiri unachiro nekera tengo tarare nini otikaire nege tukenge net 80,000 chigo so asi account ya ichichinde na matumishi kwamba nakonyora 80,000 ichuchu kwaka 80,000 ichiyakonyora rumutini times umwaka chibeza irenga times 5 years 10 million yatumegete chibeza icheche isanire njira ikanyora 10 million so kwamba nakonyora chibeza ichiko allocated go chase ward almost 32 million kwamba nakonyora unachiri chibeza chiricha chonzi ipi kwanza natumegete chibeza uchibiko muguko magendero taya okolekana ase ward bono passbook ta ward yaito magendero taya okolekana ni because yupo kurumi boli boraro because abangina barali bachandikira bana kogenda pasali mbali konyora bagende school number 1 ikine gikundi oboro konyora mwana aseri ya riziko pasali teyo no mwana atakaire gosoma school true ni chibese chikwena nu chi pasali ali kerwe pasali kwanyanywanisa jinde pasali yekona nukolengana buno manyire onyore umwana bu mutakatali koyegu nande no mutajiri okoyegu chi pasali jinsa jinde kwanyara mpaka abantu bande bago chigora biuno nyore pasali yo yale gona ngusini ya 5,000 ngusini ya 3,000 kwanyara umuntu akote bulete libwe yamuna 500 abantu balibetana ino mu MCA lete libwe yamuna 500 ngusere libwe yamuto ko pasali ya 3,000 oenana 1,000 owe pasali ya 3,000 bono nubu kurumi bogenderet magendero tayo machi tayo ikintu gekundi oboro passbook itaru godi yaitu nande monte geranda nsia simule yani na chinka kichireba mama baitu twale kogenda ruji ni chugiri baru twa sukuma machi pale konda babu guria machi kuruchi umuntu kogenda kyongeti rucha ali chikubuguria machi ogenda gali bugichonjo uchikuya machi kuroro itu igetu mutungi umongina bono igarana chama amaro iraichire abagine baru walite pressure abangine barwari diabetes amaroire babata mange nandi badu umuntu yo mana kumyo kauchu kubucha machi roche numutungi ore tanka ucha kunywa machi ingantura mna passbook itaru wait seito mbrakia yani buki tote na bwakire twanyolera machi umwemsi yate because allocation chibeza ngwena nuchire ache apipe kwa machi ali machi kulima machi ningi kulima machi it's only 2 million asi chibeza chiroko 32 million at least 2 million chuka lima machi leta chipipe nyora 5 million pick up and connect amachi chipipe uchi nyoro ole machi ali yote bya bantu nana ki karunyore 200 chipipe abantu bakurwa machi bakuru chipipe chibeza chiri chipipe babikirwa machi bakonekiterwa machi bayo ngabona bakabona ga passbook itaru seita bantu bali bakonda babucha machi ali machi tayale connected amachi ali mitu ali kyunduso tali gukora ali metukare yagaje pampu yakabe kwali na pampu yabe group tali gukora abantu bakorera umuntu akuru kyunduso igoro ogenda rochi kebuko ochikubucha machi oru kyunduso igoro anda kyongeti insali ochikubucha machi oru kyunduso igoro anda lyanguru chituko ochikubucha machi ngike kogera because of the poor leadership tobwate in passbook ta word na kinko change like simple kana passbook ta uri timbwa tibokurumi injenso merete obokong iso merete obutaka nimanye thinki obutaka nimanye tele kyumuntu uri insali agwetera na kikora ndege tuko chankorera abantu gasi because imbwate calling yo gukora burai gukonya abantu baitu kore gasi korokana twira naye asensemo gwakwanira chisemi gwakwanira mache ensemo echareta abantu baitu moro nensemo yobo cheru asinya gitari cheto amaryogo nkorore lero gwokonyorana paka nonyero mu MCA kumbe bakabwate mpaka chemist chabo pharmacist chaba ali amaryogo akogenda arukurwali ngwa ruchinga kiende amaryogo akobwate kokorwa aru Kemsa IK county gakurwe county botuko aika segete gabo gerwa achire asigeta gose aoniwe asensemo yobo chenu ase ensemo atali ensemo korenda ase ward ya basibuge tauro nduraigwa seme igo kuyekwane wakona chisemi gwakwanira na mache turara swa sensemo yobo chenu wango na kichi dispenser na kichire bochenu bwito na kibole mbia mona soko buliri swali elio iki number 1 na kikego kianga nkuyundere because yabantu baitu number 1 onyege ndongere kitakire kokorekana no bochenu health number it comes first because onyo muntu ukarwarite takogenda mugondo onye karwarite takogenda gukora ntukiye gotora chae
onye karuarete takogenda jiro kuone matokae ikintu gikundi uburungi linganyore dispensary chaite chirarete pasibugeta reward mariogo tayo bune yaitu ntinera tubwate kionsaria nyango surugorari nerororo injiri gokora gasi ekororokana because of the peer leadership tubwate ya pasibugeta reward konya revenue nyoru mu MCA itu nware umadu mu MCA kiroko chorwe gasi number 1 for oversight or represent abantu bawo you get it konya mu MCA oyo itu tari koimuka agende even agambe agende gari nyore ase county government atware relationship ingi ya money governor kira atware relationship ingi ya money governor anyete binga buone dispensary yana mari yokota kare kintu kike tayo aya kira mari yoka yanza jinda gocha abantu aba mari yoka yamana koba allocated tinga kinere simbarati umeshimiwa etete mbia mono simbarati akaswa kwena na mari yoko in all the dispensaries yes in all the dispensaries awojona na mari yoko lakini kira alikona na mari yoko ali uko rogenda abantu baina na magega kira baina ni magega abantu ba register na MCA una passport gitarugo umuntu okonyara register a chemist kia through umusani through omuiri oye akakibeka samoya tari ali korokana amariyo kali buna gocha kurusi wali muino aletwa nandu kwate bigunga mariyo tayo nyore ntetere you can imagine nyore panado teyo yani mambia ibiro mugabana nasoka mariyo kali asokira chiri buno kuchugoje nyakitari yo ikororo mongina gotebanga ekeune kianyara butukubuga aguchukurikira nandu kwanza guikaranzi kwese penji oberenga kiendambe mwana gotebu mongina bone keune kyu amariyo gotakere guri chintetere chiriga gendo guri chemistry keli ogendere tari ko guntetere inkirinda chire nyakitari bukururi wobo chenu mpuyo ina award chia fail totally 100%. Na kitu ranyoru burayo buna ari kuchange number 1 noko nyoru burayo burubia kitu nyoru burayo burubia baligereria maslahi kwanza ya health umurayo yo gochora umanye no murayo yekimaine namanye to korova site ya isaini to basa gochora bu MCA nda mari ikaranstoreire so long as umushahara gogoso tuze kitukurikira bana inji bago umuntu ule boss no mwana inji uri okorete ngike ogochorete ekero keria tokogenda omutimoko make tutaragenda omutimoko igagwenda kikane ya muyo katogenda ase omutimoko make turarigereria ayagenda tukura sesemeria yechiruka umurubiri no raigo kuru kwa sha abarayi mugunya gutayira mwate abana elikia so murubiri sha ine no yana netoko bakugucha so murubiri uje gabo bachinu manye kairisha goseni gole maminja sha inje na inje niko na tebere maminja because na there some cases chinyinge sha it's not working teli gokora gas totally p na and I feel to understand ubugurumi bore Kenya ka kyumurari no bugurumi bo besana kwanza ayo manye no register sha ndege toko tabik manena register sha lakini I thank God na kuruara ngende lakini my closest friends imparo imanye te ba register pia sha lakini bachire tirabakonya you get it sajindi the system erase sajindi telikokonya tibe sajindi kirwa kana umuntu for example nyalwa takirwa kana 180,000 njiri kutoka 180,000 okote una kana 140,000 shai wakanire 20,000 bono ka surely ikiningi baruze tiene chaevo kayibeka sha and you can just imagine ngentege ko ndio borosana na to change even the logo eri ya sha ya rute ne chaevo ikagenda sha to change that logo akabicha kalikoka 112 billion chia tumegete go change that logo nyole bale ko ndali batebi mukamba ali uri kisi town ali ko rosi me uri ali tena akimungu na torosiri logo aso ali site arosi logo ingi yabe because Kenya it's a brand and bale ko change batebe na kitu arusire ne chef unobeka logo ende yonsi na boy ko yonia o change ni logo ya kuru NHF kujisha 112 billion is it normal when captation of the money in 10 billion jitali ko chese chisuku. You get it? So the government has totally failed. Na SHA, it's not working at all. SHA, no bukurumi. It's okay to president na so nyore mati ango cha kosongo na tole next. Akirusi SHA tureli ne jai. Mia moro mwanchio mo ligereria chida kikamera ngebira na inye ko hechinsa isaro chiapo no mambia kitokoje kosanga emambia bona aliagendere tukurwa se county ne chingwadi chetu na mona sobra igwense yaito ya Kenya ina nseme ntangani ayagendere tukurwa se wadi area ya basuketario no murai boigo ko yekerwe kikyobo MC yokuru kwa osomanyikaribu na Alex Simba Kennedy tokogenda umutima komoke turasyo mirango chiruka na tusuka gendera kotengera Soko TV boroso mugusi ayanda mange na ragocha baadaye insichi dakika chinke chiri mutwe.
Ege Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Omwancho mulire Nsoko TV ngitaseni Nsoko TV nibwatira senge nchao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusina to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwensi korwa bunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii Elietariane Caroline Mausa korwa county ya Nyamira Elietariane Nyariki Steven Embonde korwa county ya Kisii Elietariane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaye ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili Chini Gongoro Perpetual Machine na Nyora Netrobin ya Nsoko TV oboroso bomogusi Amorire nigagendrete gutose mwana boire bukia tari Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyorali chibu asomrobilyo bubugima nobo cheno asora bigo kumeni wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro mrobilyo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri shabutuko ime ya Nsoko TV uboroso bw'umugusi. Magega ya televishoni ya Nsoko wikasero yao kwa nyori ribaga ligi yaliyokoralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokoralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyora ribaga lyabene liyokoralia asegete senieke aseliguri liyakibusani tulikere gose twakeresimi gwitere namba yaito yobonchuria 0788666662 Buya kegemo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono Buya kegemo inde aso twanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambie Nsoko bwa kiro mwancho muligari ncheni Innocent Onyango Diana Ndem togenda se gazeti ya The Daily Nation asaba gotebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana gose kerese serikali gose kubwatira dese serikali asomo secretary general asokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa negorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoira ni maega kego omuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakirari tuko bwomogusi nigo bware gosirwa noboremi rikomera riburga risamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asinka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi
somoroberio wikiage kiomugusi nobe gukumirana na inche Frida Kerubo kera ritkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga n'umugusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera ritko pamoja. Eye Nensoko TV Oboroso Bubu. Karibu na ine mwanchumo ligereria asensemo eyega yende ya gatatu imiyo mu rubere bwetu rubiri aseri tukeriga lya lya Jumatano ekerokeria omugari tubwateme ye studio Alex Simba Kennedy ekerokeria Kennedy na tokugenda se ensemo yende kurwalia se twatira ebintu mbire bilya nkwerera makomu ala se wodi eyega ya basibuke taurio lakini buno mura intumanye tena ase manifest nyone kerokeria ogoro si manifest iri go chakokorera emeremo ebintu dali byonsi orakore ebintu mbire biri okonyoro at first priority eno nabe kutokana na match tayo kiseme chirebobe obochene bolebobe chipara nigo chirebobe ebintu nebinge sana okonyora bitarongeti igemire tina ase manifest ya ebintu mbere biri okwana na tokora tena first priority birora chigushugulikira no nyene myaka eri metangani jage tano gusoso mwaka oyo mwaka okabera abanda barayi bakora tebana asama tukani myama ninkoleke neke ase gati ebintu birekero kulire nabo ebintu gomete mbere bikwanda korengana na makongu aliare ase ewodi ya basibukito se bintu biri mono abantu bago bamigegete mono ebintu bitatu gusebine igabiria uruchikorega ne manifesto sikorenga naye ne bibigani iri gushurukirwa ebitangani naho biko bayikomera kini biroro biri yokonyora bire main. Number 1 yendeke nentegete gukonya nichi family ninjira ngokonya chi family no gokonya abasaye. I have a program ntegete guchaka na ndi nyasaye nkonkonya ali na chinga kichiringo chikoba na so ile kiruwe kepiko zingo geswa inde kiruwe ya passbook ta reward inje the next MCA passbook ta reward igen tunta gete gukora number 1 ingiringa no gokonya umusaye program ndagete guchaka buna bono iga na gambire with some agents ndagete kumanya na invacti abana bari na konyire babere kuru passbook ta reward bachira outside the country kira na empower the community no ko empower the families kira na abere na empower the families banyororo bokonyi. Number 1 babwata abana bawo babere bawo kolegas babwata abana bawo babere usumwana oyomo all outside the country, for example Middle East countries like Qatar, UAE, nyore Saudi Arabia, Oman, nichinse chichinde kira kwa nyore tubate good network abana abaitu bachirororo muiburita gocha gochanika wikacha kru mano yesimya matena naki umwana one ninjandegete bakintumire sukali amutumire nyole 200. Number 1 kerule empawe umusaye ase familia yomo kusebabere babugate sibakonyora umugati umambi botambe wakonyire that family kiri problem ira joro konyora ngi family ne bwato monto yomo kore ntukeke okonyire. Number 2 egentunta gete guchikucha kinebyombe kokonya umongina opassible ta reward na konyire chi family kire family make sure na rusiri umontororo okonye kire 8 so the county government 8 urule the county government ochire outside the country awukirango chikokore ibintu ebyonspi. I'm planning number 1 tivet chetu njirigo chiya koragasi on the ground at the moment polytechnic chetu chirororo bune itu nera alinya chugo irarete itali go koragasi ina kinko korangiche ngimpawe ebintu bunebi chibaza chiri cyane nkonyora incha I want like Alex Simba Kennedy bunanje. It's not a matter of fact inte big tickets for the county government inte kuja kuigura nyore. For example it's a big welding machine inkube kororo enena abantu baitu abasaye bago jante bendusi abana chifamiri umwana oyo moyo uyo tegete kugira welding yes chiamba boko ninjwegere go sambiriri ninjwegere makanika ninjwegere wiring ibine bintu ngo chikoigura buna Alex Simba Kennedy my first business urubo MCA sini tukira na Rusia basaya ba ekosi na be plan for only 3 to 6 months umusayo nyori skills na ndikira go chikoru ali na mu empower namo teibono nyore ngo sambiriri kwenge na kugura ire machine yo sambiriri ya 10,000 kendo chake okore ngutike usambiriri onyore no makanika namo engage somewhere osoa
ibine bibintu ntagete guchikokora. Number 3 abangina na kingo chikokonya abangina ine point ya ne akabere intagete guchikoleta abangina aba mbabe kamo chibesa njiri chikona na utute county government from the national government chiachire byombe byabangina baitugusiali abo abangina baitugusi batarasomigu bambanye na kibakonyara chibesa ichi bamanye njira kibakwe register babe registered batwale certificate balike proposal kira balikire proposal a project bata for example etutagete konyara chiombe chugo kama etutagete guchaka ko tuga chingo ko chikonyora magena mpatagire bakonywe banyorutizwe na kingo chigoja no guchikobeke ebikundi buna passive without reward ni gompate chinyomba 8 nimbwato mukinami nimbwato muigesa nimbwato munyameuru nimbwate umondonya nimbwato munyansiaga nimbwato mugichonjo nimbwato munyameuru nimbwate chinyomba 8 chinyombe chinane ntagete kuchikuri asabangi na bachinyombe chinane number 1 ingo chikuri ebikundi byabangi nantana naki ekekundi ketanyore nkuru enyomba yo mu gichonjo abagichonjo abangina twara representative jaino chia lead jaino chikorete kuti chibatenerete register byombe kira mwa register byombe nande ngicho kuti my own team ikubalikira chi proposal kira yabalikira proposal egento tutagete number 1 noko kama chiombe chuko kama mabere na kichibeze chikuru national government because chibeze chinchiro usikurikira limoino gasa abanda babo kenyambi bakonyora chibeze chichinyinge sana chiakonyira bangina bali bagendrete yes inchiro chigendrete nyore biashara that's why kwa rocho mungina gete kisi county ochori roburai akamana kuruororo akagenda akangaina bangina gusiari akatumika marieta akalichibeza chiabo atachiti ko bachibeza chiri because chibeze chiri chikuru national government akabangaina register byombe agacha karusia marieta moina lire yombe urusia rieta munda kuruku nyokami nyarebe uyondo ruku njoki ojo change ali obeka oriera chibeza kwa rugis kandi ya matutuke se women rep ya Kisii county ya sogete ikinege ndakorete because bangina bali balenge informed mbamanya iringi batakire gukora I want to kuechukwete abangina bana ba passive without reward imbechukwete mbaletamo mbabekire development eyo ego chikocha esi project bege ndere libo kabanyina banyorebeza taringa ntagete kuchigusire kendo karinga umMCA ngo yo Alex mbakene dingo bayira abantu bakondora bajangira ntagete abantu bakondora banga amasikani ngumurayuchira tuikeranza tuate bangi toko umurayi nkonyete umongino uri gusiali atari na acha ngamwemia angakire kura imokonyete genda konyora daily akonyorebeza ikine kige ntagete gukora number 3 point ya nayo mweli ige ntagete kuchikokonya passive without reward na kwa nakale nandi nako amachi ayaro ngo ikabe number 1 abe number 1 abe number 1 abe number 2 abe number 3 yeba ina rigento amachi gento kurige kondi oborokera ngora mamacho isya koimuka uchikubucha amachi kurwali bugichonjo roche wetweka nandoleta machika ngagwikira boni kanturanyora amachi okay asense mwire binte biga byonsi pikoena kiwa wenyore nambi bwata chibesa lakini akero chibesa chiga soka umuchando monene tugocha twatwara nobokurumi ayebuna umurayi na kiura chikoene kina pesa teyo egoche gusira nyone ne shilingi na boigo accountability yenive ngwate bakayigana ebese go chase word yawo ni 32 million yes una 32 million yega ekene kurumo chaka no buburayi bwawe ikomweryo ebese yiga teli go chigusira and of course ngorate abale na beko tokana na eno muyole lakini bali bagwetana ine balio etemereme yega oigenete na kina gotomira bono genda se nyomba gete genda kwa leke neke yatokana na kwa bere chi million cha goibere lakini ebese gocha goike ground ose 50000 ichinde chionsi pe million ya moni chinu gutakianda bese teruika now accountability yebese ra kwene kina ebesa yomobasi bogetauryo teri gusira no nyene shilingi kolende ngokorere mirimo yamo no murali silizo alirigia agitigango tebingi ngendo gutu chandite nse no bukurumi nanda abantu bali barabarai kira bago chabate bya bandike maina ngambata giteko so burayi babakorere gazi eko bakungu bantu mbali ko amini mono lakini bande bago chabamini abanda abagwatu buchancha boke nandi bali barabakurumi lakini nimanye tenga abantu baito bona nga babe informed bona igango chikachora barabarai bali straight bakuriye beza yakuba yiragire sana bako kusura buya lakini at the end of the day nguchikora bali muntu cyuko kona byura atakorere gazi ebe nabwate beza betabwate beza aba babwate chibeza ngoleta bali lakini kuriye kubali because ngetinta getiko chiko umuntu mungaine emia amana ko ngakire kura onyoreta kuwanja gento kirinko motebi anchore achoro uri umukurumi nichu yake ile ntungo chikokora na number 1 Alex egerensi yo bukurumi because yo bukurumi yobo you let me tell you for the fact abantu mbali bako je nabona yuko muntu narunga project nanda abantu bandi bali babira project eta no nkubuliro bwa MP ngubuliro bwa MCA ako tebi Alex no tali ngutige tali ondigere ni gonta gete ko support kogosira yes kogosira kirango kogosira obe MCA
lakini kile kobe MCA ekero wongere ngane chairman no understand it ye aye chindi pesa chindi chonsi utakete kwa campaign utakete kwa printing aente birenga inja will come there for you but uno ko ireke I will make sure ko ireke because I will give you money ombe kobo chairman ukombe kobo chairman I control everything so inja like something like a puppet in the MCA elieta lakini umuntu kumanage chipesa nabantu bali bangitana ine chairman nababandi so number 1 ikintu ntakete kuchikurigere yumu pass without reward tintakete kuchikogorwa tintakete kuchikutumekwa nabantu bali baguchikobe isako yana ko kolegasi number 1 guikanchikuma tintakete kuchikuma no muntu ngenda ine kintu ngirigita kirase kete twatumikire chiri bukomi twatumikire chimilioni 100 twatumikire chimilioni 2 intakete nchibye komanya nagenda baki ground nalike linki gitakire ko kolekana allocation money jiri na bege toro cha korire gasi usinjira kolegasi then from there nama na inki ngokora because yobo kurumi enjera ndake tuku ku make sure na akuru bukumi tindake tuku ebeka na nkarumu ya mono 100% injino muikeranu tinko nyara kuchikuiba tindi moibi patintake tabantu baito banteme ba passbook ta urwod banteme bambeki kiroko baadaye bachikubuli na Alex ngo atebete tuku tuibera chibeje chikoya 32 million nimanye tenga chibeza ngo chikomeza chita national government bako na batana na kite county government governors bako Bush egere chiende national government bamente ruchibeza chike even 45 billion chigo cha say county so that chibeza ngo chikomeza chire you can get my time 2027 inkonya rule most 50 million chiko allocation to my ward per year tinta ketia bana inji bacho kumbuni na Alex chibeza chichiawo kwa irwe 50 million ingi wakolere timbu atigento ngokolera bantu timbu atipara na rosiri I want to make sure ngachibese chingokora chirikazi and I will have a special committee yane ikon oversight inchebye komonyene tintakete bandere ikon oversight etena Alex chibese chitwa 30 million tuakoreire 2 million ase chipara tuakoreire 10 million ya samaje tuakoreire 15 million ase chipasari gucha chibese my oversight committee tintakete kumanyanga chibese chinalire kusetindali mongo oversight as my committee. All right. Asense muyende kera tugochaka gukina guchigoro gochaka rwa obwo MCA na bwe kubwatira nyone na City County na kurwa bwo asinginche chisanto cyo kwanderero y'oburayi bwekerogo ekenene engana nera igana utabwatira netino mu governor orabisi oso mu governor orabisi aseri tukeri mu governor weri tuko na bera konsana nonye nayo monyene konyore besa gwese konyora magendero gocha se ward yago ibone guchiirira na umugabara bunate bana tugenda ukulyo yatokana na nonye turi kurwa se kyamekyo gose nonya na nigo kwaringa mamicho mugabara goikoka gento kieke goikobwa atyo okoboko kulya kagoteba ukulyo goikogenda ukulyo kagoteba na tuma goikotume na engane twara yerorire nibi egati bintu biri bikwirira okole maranyono kurwa serikali enene ukuigwa na amagendero tari gocha se ensemo ye bunge yane gusase county yana sengincho inchetindi go sire serikali ye lituko na ase obwo MCA ajani go kubwaterana no mugabana obwo amatebwago egati yago no mugabana neba na mugabana robisi nigakuru kiame kingao na ye ni gokuru ensemo elia ere kiama ekengago na kigoche ko ene kigosobwa amatobo igana kipogocha kobao ko ene kina umwana inchi usuli kwa krete ko tariko umia sengenche ya siasa ya ino na boigo ugweta na kwena no mugabana yamono muralia number 1 njitali governor onchorete ngasawo MCA wa passbook ta reward ibono ngukwa na ikiro inde 2027 yankwa na bono MCA passbook ta reward 2027 mugabana tonchorete ko bekiro kyo MCA passbook ta reward lakini matengo ikirenga kiyeruge ya change mongocha omuntu onchorete kiro no mwana inchi umwana inchi uyo ngakirite kura urina ere posi yane inche no mokoriri gasyoe nandi go ika respect my boss ngiche seli swali yao ndekete ko debi ndekemo andu manyaiga abantu baita ba MCA bako swali mbali informed they don't have the information they mbamanye tinga inkikere takere ko koleka no muntu akojeru MCA so long as ajeru MCA ndu ikarazana we can call ni mbere ni governor inyore chibesa okobera ni governor akochore oburugo ali bichi committee chiri mali inte county government egere yuko chikuikaranze committee eri kwanyora some allowances chibesa ngenge kwa bikumuguko oitane ni governor that's why akurusi committee chiri ka akurusi committee chiri nabora akaukiru mubuko odiri no musaro lakini bone singe njaba MCA abandi bakuriri na ingo chiko chire governor bobo ndisiri ko committee echi na chire kogenda bosa but MCA o support the governor to support the governor chibesa nko bachira allocated to your ward
Okay. 100%. Whether you like it or not. That's why when abantu bandene naki nche tigana rabere na ibete nyoro muntu gitu musani onenganjina tigana rabere si government wono tole teruna intu tigatura kama. Engane kare gutume kono go kama. Yes, kama. Tigatura kama. Tatu ngo kama si government no rara kama o kama kolini personal interest umundanya le shares chiae. Gira uju kama amabera nyu ayae na bana bae. Tali uju kunywa mabere abandi. No kunywa mabere erebiye kane familia yae na kiago kamera lakini chibeza ku national government chigoja chibeza from county government chigoja either you are supporting the government either you are not supporting the government you must get the allocation ye chibeza chigoja in the county government wika chibeza chiche support the governor to support the governor chibeza chia ngoja jiri like 32 million chiko allocation to your ward level we kuchinyole ikintu kyokota benefit ni chikomiti chiko wali because you are opposing the governor na chuta kale kintu kiki na chuta nyole. So inche I will work with the governor onye ka okole gasi aba na inchi. Okay. I will not work with the governor onye turi gukora gasi umwana inchi uri tochole tagatube ko because ina report yaito. Onye ori turi gukora gasi ye. Incha is not a matter of fact ngwa kya munae. Tinda getiko tera kwa ondora nanga nonde no governor. Ngotengere konu yae. No, I have my own principles ya bantu bancho orete naba nane no bago cha konjora mambi. Wikamba kolere gasi. Siasa ya Kenya busibu bochorio bonene wa 2027 ya chakire guchenji sana na nyomba yo mugusi ya chakire kwenyora nero ya chakire kororekana gusekie nikiaye ya chakire kuligenta enchira giteiga na bara intubwate ari tubwate mugaka David Maraga yo lengo mona chebina ntubwate Daktari Freddy Matiang'i ase ensemo yago nabo igwa ensemo yende abantu ngunya kwebanga bari umanye tena nchini gongani tikogenda guchense mu gite nchini gongani tie gutara no murai gete busibo bochori obonene bwa 2027 turara kwanirango obochori bo mwaka wechilfu bira 2025 nebire nara lyayo bwate obochori obuiga soborai asikiro ya 2027 Kenya kiarore kanina nditigangwa niribuno mugusi ando mugusio minto ntegere tandonsi asole tiangorige ligo chaga unande ngwa dressing gotebi ngumugusio minto to basa kungainu na muntu nde biensi o akikura yago isiko ni nyomba yo mugusi igen tukalikia abete 202 ingakia Simon Nyachaya buri chukura na 40 people kira buri chukura na 40 people abantu bali balenga against na Nyachaya bachitenga bonspi abantu bali balenge na Nyachaya bakakore gasi ya monere bakakore campaign ya monere abana inchi niko babakirite kura abo bakurusi because na into mugusi to atagete nyoro burai umugusi to atagete na into to benefit ase bintu binde binge igento kerike irore ire bono iga kiria 202 keirore ire bono iga 2027 na kigo chikoba Fred Okengo Matiang'i kirago tetari umugusi omosogeti inja support Fred Okengo Matiang'i njene bulldozer ya Fred Okengo Matiang'i Fred Matiang'i kirago chakobolie kirogo kyobo president tatebe tina rotagete koboli chukura na bana inchi ba Kenya ba murangireti nyari kunyurete kertu wale gukora maandamano ari twabwate abantu ba murangireti nigo barenge cheese bakamotembe na millennials bakamotembe umwishimiwa n'abantu bonsi Matiang'i andonsi asole ni incho onye to gocha to make sure 2027 mpaka tu register lieta liago ne utacha gukora campaign to register lieta liago na to gukora campaign na to gwakire kura ikagara Fred Matiang'i akarisign ku World Bank agajararia agaja kubuli chukura chia Kenya ichibono igakubuli kirogo I feel to understand kiro mugusio mindogo cha kwanyoranga ngupingali Fred Matiang'i abantu aba Kenya bakora nkike baitabire Kenya tutagete guchinja Burayi tutagete koleta chisura chinya chisura jirija beiru Burayi ngakiri kina linaika gutieka mapema gukwana chisura jirija beiru Burayi asinga kintampe yonsi pikuru magega na nande padi no bali mutuali Kenya bona iga ya chinjire itagete koleta itagete gosibina gosikwa buso bisiye yonsi piere tabanta bayi Fred Okengo Matiang'i okorire gasi nyingi bona iga bantu batolgere tikuru TV batolgere tikuru Facebook batolgere tikuru YouTube batolgere tikirasi asinga nju ya Fred Okengo Matiang'i bona iga Fred Okengo Matiang'i onye tariere kango bona iga freedom de yoto bwate yugo chukuligere media kuligere gokora gintu kindi gyonse mitandao yekerero tiyo Fred Okengo Matiang'i nero korete nkike otokonyete Fred Okengo Matiang'i nero konyete chisukuru oboibi bogasira akarusi cartels bali barengoro bali kuiba matemu bona iga nandi sikuligere gazi yeri aya asireti yakora gintu kike yairanire ministry ende yonse Fred Okengo Matiang'i ale goso corruption
nigo yari kogena yari iri tari nyore koiguna Fred Matiang'i ore nyore bicha yae kirese gorari Fred Matiang'i kore misiyo togotaka koira nyore 50 bob y'omonto nigo gokore gazi yakore ntuki ekorokana inga kirive nyore chi passport nyore chi abwato bokong Fred Matiang'i akabanga Nyaya House akarusika tells yori barengoro nga goikoina ne 10,000 gose 15,000 gose 20,000 omana ko nyore passport akasiri ubujinga bulikuru Nyaya House mata bugasira bono umuntu ali kwenda Fred Matiang'i akakonya umuntu ali kurusi all the way uri negari oja paka Nairobi oja kubwate passport akaira passport yararia akayabeka Kisumu Huduma Center akayabeka Kisumu akayabeka Kisii so that abantu banyoro Huduma angena asebale inigas Fred Matiang'i akorete kuntike akorete nichiga sinyingi Fred Matiang'i akorere igonja support Fred Matiang'i 100%. Yes asekirikirange mono mwaka w'echilfa 2025 of course ntubate myakende angebere kane nusu chimutwa chikuja kwanira mono lakini ntubate kirikirange na intwe chitariki 2025 nebere tubachira ikangenye chuka eliyo tukoro murubiri oyega ntubate obochori oboke ubura kolekana chitariki 2025 nebiri umutienyo yoiga oikomi na limo tigatwira negusi ntubate Nyansiongo ntubate Nyamaiya abo igo ntubate bono Nyamaiya Nyansiongo ne chinsemo chinde chiri tubwata sobo chore boke buracho korekana igaiga twarorere chinsemo ibirone yakigusigikani tubwata nsemo eliyo mugusia bwa Dr. Fred Matiang'i nabo igo tubwata nsemo ya serikali ekoragwa na babo Jafeth tuba usoro amona barayibande nakiura kwanire igoro ya siasa chobo chori oboke echiboneke chia betrense nabo igasense muyende nkwigweta baraya usabarayiba abange bagukere bagotebana iga nesigie kurwania Dr. Fred Matiang'i koleta lyo barayi bokorigwa bwekene Yesu murarimbia mono siasa ya gusibone getubwate chiwoti sato ichichikubuli tubwata bamsi baguchikubuli chikuroro tubwate Nyamaiya tubwatware Kerenyo ward na Nyansiongo ward icho sato na chiaba MCA batene bakuburie kirogo ke chipa election yego chakoru chiwodi chinde na bune bangire yango tebi ngachibasa chikutumika chiwodi chisatu Nyamaiya ward Ekerenyo na Nyansiongo ebese ya umuirwe almost 2 million chikutumika weekly from the side of the government. Number 1 igenda banda batakete ko no gosokirori Fred Okengo Matiang'i bamusoki bamobuzokuna na kitu akubwira that's why bangona bali roche baroro babusoro babo Amos ibarali bakurara butukono mugasa bantu bali tigamba debe bantu bali chiwodi kiri onyore kole Nyamaiya onyore kole Kerenyo onyore kole Nyansiongo kakiragira so abantu bali basore baragira kabisa lakini yekura mubasa kusoki umwana omuntu ko Fred Okengo Matiang'i siasa yeye chikura mbate bya bantu baminto eyere ye chigodi kiri tubwata bonega chigwa kirugusi chikura ere gati ya Matiang'i na umuntu ko kunera William Samoei Ruto tikana ababande bansa bakobori Fred Matiang'i na William Samoei Ruto abuna bu esegiero Ruto tari kurara tebeti babo suru na genda ali mu muri chibesa mu make sure mwasukiri Matiang'i abantu bali bakorera ntike bakeire abantu abande babo chikura ba UDA andonse abantu baminde smoko ramba tebike maine because itogete kumureka 2027 Fred Matiang'i abekerugo nandi tukumusoki bono igataira nyoro bu MCA nyoro agu nyore gwotie ya moyoka tuira niririeta ria Fred Matiang'i siriri gurari graph ya sukiri ya kore ntike keira nirense korosi amaskani yo mugusi gutenena buno mugusi umwaki ekura bwe Kerenyo umwaki ekura Nyansiongo umwaki ekura Nyamaiya kake bantu baminte na basaba mwakire ondebiensi ogotenene ne chama ya Fred Okengo Matiang'i unabono ntubwate for example tigante bere Nyamaiya ward umungwana nali okuruku Osiemo I don't know him in person na ale se chama ya ekunga Fred Matiang'i ntubwate umungwana okuruku Richard Kurunyamaiya ward nere okuboria ikirugo kyo bwa MCA nere ngo support ya Matiang'i dali kupinga Matiang'i kati ya bantu abo babere igere lingo mogwakira lakini oyo UDA X wakanire igere lingo lakini nende because I know Richard Munyanja one on one is a personal friend na ande ni manyete Richard Munyanja no muntu mia twabere nere Nairobi na andi ngobolia lichikura
nyoro opinion poll eria kore tunigarenge number 3 lakini ndi nimanyete nga na bara basi ko change bintu igacha ko nyoro beri number 1 abantu ba mintu singe njori jet kurunyama yanere ngo support ya Alfred Okengo Matiang'i moe kura igari to gocha muinari nuo nyamaya tutigane nyamaya tuche nyansiongo na haruchoro omukoriri wigas Alfred Okengo Matiang'i tumete bari batatu enturu yoro naro tenino Kenya Social Congress UPA naro DPD maranganaro roro bono rona kitogo chinje bintebiga mo monto minto o UDA mo basa kwa monto minto UDA mo basa mo monto minto because bandabo sinabo yokobori ko UDA no yo minto yokobori ko muina eita Kenya Social Congress no yo minto lakini moe o monto go support Fred Okengo Matiang'i mo basa kwa monto mongo Biabona asogo sanga goito emambia ya bono mwanchwa omo ligere karikari tukuchweka omo elio chisekundera kwa chingepi na 30 Choko kolera kamera yago neyerikire namba 3 ingana yago yo mwelio yugokolera ngakiende na ndento nyora kabaga kugusanganya ndamange yes mbiamono ngokolera ngotebaiga abantu bane ba pass bugetawo reward nimba njite sana oyo nu mwana ino Alex Simba Kennedy aka Omotengecho aka Tsunami igongo basabando nsia simule eliyetelikira muraro le mukorani sure ke gocha gutuka ngoja in the ground uchaka December now I'm coming on the ground kokore campaign kukwamba nabantu baitu ainyomba se nyomba ninje mpa ikere ngwa namona inu kakini igento nabasabukioka namasabo inu nkorera masabo tebanga nyasaye tata konyo umwana ya Alex Simba Kennedy aire kirugi ya 2027 abasane bana bonsi pibandikireti na abaire na irimbi ya mono tingo nyara kubakwana ngoli ndojo mweshimiwa apina ndojo jo yombati ndoje Henry ndojo abanda abange sana ba kondikiri nandi bakonge support na bakwani rumensi pia ndonse zimuri university students bakonge support all the way from Chuka Meru Kisii andonse simule na abakirimbi ya mono tikatoka endere kubwatera na butambe andonse story tukwana ilitali Alex Simba Kennedy kira mokorara Alex Simba Kennedy mokoboka Alex Simba Kennedy motigare buya nyasawo yo ndora nande tumira ne ground tokolegas Biamono mwancho mo ligere biamono Alex Simba so wikira na ime Yensoko TV na gusanga aya bwatika ine no bokwereri se chinsemo chiria tokurwa na monase ward area ya basi bogitauria emambia ya bono kero kiria chati dakika isato choka usebira ne chisekunda nkechira chinsa isano ne mochi abono mambia abuno tukwikira omwerio asomurubiri yo igabwe rubini bwoko mulikira amange aliago kolekana ase ukoro guchakira ubolemi ogenda mache buna mwishimi wakwana ayabwatikene ne chisemyo bochino na yanda mangira boge gocha ange naye iligokwana amuna mbia bona asebalia mwatuma chi ujumbe na bali mwatama gwake simi lakini ribagandi togeti lyo kuimukia esimi yao lakini chi ujumba maboli yegati bali mwatuma na maboli ayo na aboli wabo na bwego mwishimiwa na abagako ya irani wikali tukolia nkyo yandira gotengera emirubire ndi atigeri yeri tukoligima ime Yensoko TV oboroso bwo mugusi elietariane Ishmael Mogere nakoganirie litukolia yo guseseniwa Eje Yensoko TV oboroso